Oh, jadi dari basah dibikin kering Bu ya. Wih. Wah. Nah, ini teman-teman nih potongannya nih ya. Apa namanya? Ibu Sumira. Sumira. Nah, nih ibu siapa namanya? Ibu Endang, anaknya Bu Warni ya. Nah, ini teman-teman. Wih. Apa ya Bu? Wih, kaldunya ayam kampung gini kuning banget nih Bu ya. Kayak berminyak banget nih, cakep nih. Oh, kalau ayam kampung gini ya. Nah, ini telurnya dimasukin. Set. Mantap nih guys. Jadi masih manual nih Bu ya, masih pakai kipas nih. Tuh. Ini kalau nggak biasa pegang sini sambil masuk agak loh. Kagok Bu ya? Oh iya. Nah, ini teman-teman unik nih Bu ini, jadi yang kanan ngaduk, yang kirinya itu ngipasin. Kalau nggak biasa jadi kagok Bu ya. Ini jadi matengin sayurannya, telurnya. Kalau dagingnya kan udah mateng. Oh, udah rebusan Bu ya kalau dagingnya ya. Tuh guys. Nice. Ini kalau dimasukin gini masih bentar dong nih Bu ya. Mie-nya udah mateng. Wah, udah jadi ya. Guys, nggak ada semenit langsung jadi nih. Nah, ini mie gorengnya teman-teman. Wah. Nah, ini teman-teman nih potongannya nih ya. Apa namanya? Ibu Sumira. Sumira. Nah, nih ibu siapa namanya? Ibu Endang, anaknya Bu Warni ya. Nah, ini teman-teman. Wih. Apa ya Bu? Wih, kaldunya ayam kampung gini kuning banget nih Bu ya. Kayak berminyak banget nih, cakep nih. Oh, kalau ayam kampung gini ya. Nah, ini telurnya dimasukin. Set. Mantap nih guys. Jadi masih manual nih Bu ya, masih pakai kipas nih. Tuh. Ini kalau nggak biasa pegang sini sambil masuk agak loh. Kagok Bu ya? Oh iya. Nah, ini teman-teman unik nih Bu ini, jadi yang kanan ngaduk, yang kirinya itu ngipasin. Kalau nggak biasa jadi kagok Bu ya. Ini jadi matengin sayurannya, telurnya. Kalau dagingnya kan udah mateng. Oh, udah rebusan Bu ya kalau dagingnya ya. Tuh guys. Nice. Ini kalau dimasukin gini masih bentar dong nih Bu ya. Mie-nya udah mateng. Wah, udah jadi ya. Guys, nggak ada semenit langsung jadi nih.
Sudah. Tinggal pakai ini apa? Nah ini mie gorengnya teman-teman.